Welcome to Hornbill TV. Moi Lishin Chase ase, etia round up news janai dibo. Nagaland tu Christian state koina dry state banai dishe, hoilebi etu Prohibition Act tu practically implement kurna, modu bikri kura, bon kura tu etia tak dikhi pa nai. State Excise aru Prohibition Department laga annual administrative report 2020 pra 21 hisab de 1187 modu cases registered kurishe koishe, April 2020 pra December 2020 majote. Etu registered case ke nakoina, etia bi sob Nagaland te modu tu khola khuli bikri kuri ase. Black market pra aru sorkar tu nadikhia nishina buhi ase. To moikhan etia jaga te ahina ase, to yate hotel malik thaka nisna tai ke bi hudi sabo kinika ase. To etu sir, apni police department nohoile bi excise department khan etu yate ek saal te checking ahe, ek checking kiman bar kure, ahe na nahe? Moi 1 week man hoise moi aha toh, eku najane. Ene rice bilak de, hotel laga, kun kun hotel laga staff bilak ahi kene bhat khai, etu ase. Na, bhate diye, etu dusra toh eku nidiye aro. Camera man ke dikhibo paribo, etu khali ase, etu bhat la hotel bi nohoi. To apni ene sida sidi sob manu jana manu ase, police khan bi sob manu jane, apni khan yate modu bikri kura tu. Hotel Palace bi ekta black marketing te modu openly bikri kura ekta ase. To moikhan bitor te jaina ki la business kinika jai ase, moikhan ekbar takhan logote hudi sabo. Apni khan etu yate hotel kura tu kiman saal hoise? Yate to 2007 para ase. Police khan nohoile bi excise department khan ek saal te etu takhan kiman bar checking ahe? To saal te sat bar, ath bar enika ahe. Apni khan etu tender di na, tender hisab te bikri kuri ase na, na kinika ase? Etu to ami khan najane, malik khan janibo. Police khan aro checking kuri na saman khan utha lo piche te aro kinika hoina apni khan dukan tu aro khulibo pare? To malik khan saman aro loi jaise koile mangai olop solop. Sob ne khali olop solop bikai, aro bhat bikai. To MC khan pai, to whisky khan. Thik ase, to moikhan etia yate hotel bitor te ekta manager ke kotha koise. Tahan hoi excise department khan, nohoi police department khan, ek saal te sat bar, ath bar tu ahina etu checking kuri kena takhan duri loi. Hoile bi etu piche te aro takhan saman Assam pra ani kena takhan aro etu business tu chulai ase. State government bi etu Prohibition Act tu bhal pra implement kurise koile etu enika laga black marketing te etu open kuri kena modu bikri kuribole laga nohoi. Hoile bi etu ekta question hudibole mon tu etu state government etu bhal pra etu implement kuri ase na nai? Aro etu kun laga responsibility ase? Aro kun he etu enika laga act opor te action lobole la kun ase? Etu moikhan sob manu etu ekta question hudibole laga ase. Moi khan dikhian nishina Dimapur main market te bi modu tu bikai ase, aru state sorkar tu serious pra check na kurina thaka dikhi pai ase. Etu Prohibition Act opor public khan laga bhabna aru opinion ki ase jani sabo. Itu wine store bon nokurile tu government bi crore of crore revenue hobole ase. Naga manu develop bishi hobole ase. Kintu Christian state ase koi kena wine store sob bon kuri dise. Kintu ita black pura open market modu bikri kura ase. Itu tu double poisa loi kena Naga manu laga poisa sob khai di ase. Itu government phale revenue eku nai. Kintu public laga poisa tu open black market kuri kena, open dukan khuli kena black market kura tu Naga manu olop galti kura ase naki ami bhabna. Aro government bi, police bi, excise bi initiate kuri kena open market, black market nokuribo lage. Kun ke bi blame kuribole nai, hoile bi etu, I think it's government's 100% failure to enforce this prohibition. From my side, it's better to leave prohibition so that people, they get good quality, not that adulterated. People, what they're selling in Nagaland is, I should say, 90% adulterated. So, from my opinion, I think it should be lifted. State government aro implementing agencies, excise department nohoile bi police department, itu implement checking kuri kena itu bon kuribole la, itya tak bi itu kuribo, implement kuribo para nai. To ekta moikhan ekta sawal hudibole la to, itu government, state government laga failure ase niki, na itu NGOs, public khan laga failure ase, itu implement kuribole laga, itu ekta question ase. Moi Adonai Here with camera person Pankaj Gurung for Hornbill TV, Dimapur. Women safety matlab maiki khan suraksha thaka laga kotha tu bishi koi thaka ekta ase. National Crime Records Bureau laga annual study te Nagaland laga state tu bishi bar India te maiki khan karne sobse safe state ase koi kena dikhai thake. Hoilebi utu kotha tu kiman tak hosa ase, utu janibole aji moi khan Nagaland te thakia manu khan kunba logote janibole koshish kurishe. Reporter Kekresinyo Kihol logote. Crime Records Bureau la hisab te for the past few years Nagaland to crime against women te hodai sobse komti la rate te thake. Mohan itia Nagaland te maiki khan ke hudibo tahan yate jaga te Nagaland te thake kiman safe feel kore. Itu ekla nohoi hoile tahan alag states khan te compare kurile tahan itu jaga to Nagaland to kiman safe feel kore mohan jaine manu khan ke hudi sabo. Nagaland te bi rape case khan aru assault molestation khan murder case khan bi thake to. To apni la hisab te ki bhabi itu to Nagaland te to how do you feel? Moi etu tu ini nijor opor te bi ase na, nijor pra moikhan maiki khan hoile bi nijor ekla pra bi ini time najani ne birashe koile etu khan nimite tu eku najane. Hoile bi moikhan time jani ne birashe koile etu khan karne tu eku nohoi. Time najani ne bira to etu to kila matlab ko ase na? Etu over time birashe koile etu tu kobo napare. Etu kunba mutu khai na o bhabna bia te bi bira thakibo pare. Etu khan log paishe koile etu khan tu moi najane. Hoile bi nijor pra time jani na birashe koile etu tu eku nohoi. To apni maiki ekta kuri ne yate ena dukan khulia, rati khan bi ena khuli ne rakhia to apni kunba time te maiki hua karne bhoi khai na thaki na nai? Na, yate eku bhoi nai moikhan. Yate eku bodmas khan nishina, kiba nishina eku nai, etu pra moi eku bhoi nai. Ami tu Nagaland te thaki kena bishi sal hoise. Yate bishi feel safe kore. Bishi bhal ase, Nagaland tu dusra jaga nishina nohoi. Bishi safe ase. Moi bishi safe feel kore etu Nagaland te tu hoile. Dusra manu, dusra jaga nishina, country nishina nohoi. Bishi bhal ase etu Nagaland te hoile. Etu nishina hoise koile tu moikhan maiki manu tu hoise koile tu dusra state pra tu compare kuribo kuisile tu moikhan tu bishi safe enika hisab te bhabibo. Kile mane dekha tok tu enika te ase etia tu. Hoile bi dusra phine tu hoise koile tu daily kahani olai bole moikhan phine tu etia tok tu enia tu nai. Improvement tu sob manu khan ase. Nijor nijor opor te ase. Maiki khan bi, takhan bi, takhan la opor te ase, mota khan bi, sob mili kena eki logote enika kam kurile tu bhal ase na. To moikhan yate manu khan ke kotha kuri ne ja to, manu khan to bishi bhag mota khan hoile, maiki khan hoile koa to alag state khan lo compare kore. Aru ine compare na kurile bi ine Nagaland la state to maiki khan karne bishi safe jaga ase, ena koi ne bi ase. Kekresinyo Keho, Ketholeno for Hornbill TV. Etia khata break ekta lui kena ahibo, sai thakibi Hornbill TV. Hello. Hello. Hello friends. Hey guys, welcome to Smart Code. Welcome back, Hornbill TV te. Excellence Education koi kena ekta admission provider ase Kohima aru Dimapur te. Tai khan pra Nagaland te thakia students kun education karne bahar te jabole mon jai kena bi rasta napai, utu khan ke modot kuri kena universities aru institutions khan ke admission te kineka education te contribute kuri dikhi pai ase. Excellence Education to Assam Downtown University te affiliate ase. Kote kisim kisim programs khan te aro utu ekla nahoi kena puria khotom piche te placement dia bi junai dishe. Details sabo reporter Temse Zingla logote. Dimapur te Excellence Education koina ekta admission provider ase. To etu takhan pra Naga manu, Naga students khan ke alag alag jaga khan te jaina study kuribo mon jaile takhan pra etu admissions khan kurile bi help kurise. Aru at the same time students khan kun pra afford kuribo napare education lobo mon jaina bi takhan pra bi etu help kurise koina bi janai di ase. To etu la owner logote kotha kuri sabo ekbar. It's running on behalf of Assam Downtown University for the Nagaland state. We are the admission and information centers. So here, students can come and they take all the information related to the Assam Downtown University, their fees structure. Then we are providing free admission guidance and counselings for regarding the particular courses. We are providing this management educations. We have a good results and performance from the Nagaland students. So aji time te health sector to one of the biggest sectors. So tai khan kam pabo ase etu khan course kurile, pharmacy, nursing, paramedicals. Kunuba students poverty level thaka Aru etu logote academic qualified result tu bhal thakise koile ami scholarship diye. Dikha nishina ekta admission provider, takhan pra Naga students khan kun education karne bahar jawole mon thaki na rasta napai na ase, takhan ke madad kuri na thik rasta di nohoile thik career path di help kura la bi dikhai di ase. Aro at the same time takhan pra enka hua pra Nagaland te education system boost kuri na employment khan bi di na aro at the same time economically bi boost hua la bi ekta janai di ase. Moi Azan Jamir with camera person Joy, Hornbill TV, Dimapur. National Human Rights Commission pra Assam aru Mizoram majote July moina te border clash hua laga mamla te notice ekta center pra Assam aru Mizoram te dia te koise etu clash hua tu human rights violation ase. Assam laga manu ekjon Mohammad Injamul Haq pra complaint dia te NHRC pra aji Union Home Secretary aru Assam aru Mizoram Chief Secretaries khan ke notice dishe aru tai khan ke 4 hafta bitor te report file kuribi koi kena janaishe. July 26 din te Assam aru Mizoram majote border karne jamla ula te choita Assam police personnel aru ekta civilian murishe aru 50 manu nishina jokhom paishe. Taliban khan pra United States ke Afghanistan pra tai laga military forces khan August 31st age withdraw kuribo paria nai koile action face kuribo koi kena warn kurishe. Tehrik-e-Taliban Afghanistan Suhail Shaheen pra koishe President Biden pra August 31st age te tai khan laga military forces withdraw kuribole announce kurishe. Utu nimte tai khan extend kurishe koile tai khan laga occupation extend kura nishina ase aru utu piche to evacuation kuri thakile action lobole olabo koishe. United States khan Afghanistan pra tai khan laga troops withdraw kuria khotom nohua age pra Taliban khan pra Afghanistan ke 2 hafta pra power loi loishe. US President Joe Biden pra April te American troops sob Afghanistan pra utu sal September 11 age withdrawn kuribole announce kurishe. Aru utu pra country laga sobse lamba larai to two decades thakia khotom kuri dishe. US led invasion pra September 11, 2001 attacks piche te Taliban ke ulai dishe aru America khan pra Afghanistan ke bhal kuri dibole $1 trillion philaishe. Manipur laga Deputy Chief Minister Y Joykumar Singh pra aji House ke yakin dilaishe ki sorkar pra petroleum products khan laga dam komti kuribole karne koshish kuribo koishe, situation bhal thakile. AK Mirabai Devi pra ekta calling attention motion te state laga revenue VAT bishi hua pra loss hua tu parosi states khan ke bi bishi dhalkia report hua te. Deputy CM kun finance in charge ase, tai pra koishe ki local dailies khan te report kuria te financial year 2019 pra 20 te rupees 49.34 crore loss hoishe koa tu hosa nohoi. Joykumar Singh pra koishe, itia pandemic situation te state sorkar pra petroleum products laga dam khan komti kuribole rasta sai ase. Tai manishe ki states kunba Assam, Meghalaya aru Nagaland te petroleum products khan laga VAT komti ase aru Manipur ke bi bishi revenue deficit grants ase. Utu nimte tu states khan te VAT komti rakhibole paria koishe. Utu laga opor te utu states khan tai khan logote revenue generate kuribole alag resources bi thakia koishe. Deputy CM pra koishe state logote bishi digdar financial situation thakile bi financial resources khan uthabole karne steps khan loi thaka koishe. Agete AK Mirabai pra House ke petrol aru diesel laga dam uthia pra state te farmers khan ke affect kuria koishe aru sorkar ke sai dibi koi kena mangishe, mang kuri thakishe. All Tribal Students Union Manipur pra state laga hill district sob te 24 ghanta bandh kuri kena thaka tu eku jamla nathaki kena jabole parishe. Utu bandh pra gari khan aru business kura sob ke bond kuri dishe Monday te. Senapati te manu khan ke ATSUM laga General Secretary SR Andrea pra tribal leaders, students leaders, women leaders aro tribal manu sob pra cooperate kura nimte thanks junaishe. Aro etu bandh toh tai khan itya State Assembly session te Manipur Hill Areas ADC Bill 2021 ke table kuribole sorkar pra mana kuria nimte discriminate kuri ase koi kena khushi napa dikhai ase. Tai khan koise Hill Area Committee pra recommendation dia tu state ke bhag kuribo nimte nohoi, hoilebi state te hills aru valleys khan ke eki develop kuribole karne ase koise. HAC pra utu bill ke constitution laga article 371C under pra dishe koishe. Aro tate koi kena ase ki Hill Area Committee pra scheduled mamla khan te legislation aro execution karne recommend kuribole pare. Utu nimte HAC pra utu bill ke assembly te table kuribole mang kuria koishe. 1972 laga order hisab te state sorkar pra bill ke effect dibole lage, nohoile bi bill pura nai koile governor ke refer kuribole lage, kintu tai khan koishe state sorkar pra utu karne eko kuria nai. Tribal organizations khan khushi napai kena sorkar laga utu act ke unconstitutional ase koishe. Utu movement ke age jabole ATSUM pra tribal consultative meeting ekta Imphal te August 24 te lua koishe. Jani paishe ki Mao Gate te itia 200 laga opor saman bukhi kena thakia trucks khan phasi kena ase. Aji laga roundup news karne imane, aru sai thakibi Hornbill TV.